З нагоди Дня захисника України хочу звернутися до побратимів, до співвітчизників, привітати всіх з наступаючим святом, поважати здоров'я міцного вам, вашим родинам, всього найкращого. І щоб ви поскоріше верталися додому, та не пошкоджені. Значить, я також хочу звернутися до громади Сумської області та безпосередньо міста Суми, значить до тих людей, керівників підприємств, які нам допомагають. Безпосередньо значить, хочу також звернутися до представників церков, конкретно отець Олександр. Більше року, мабуть, я з ним особисто знайомий, він нам допомагає, привозить конкретно під наше замовлення медикаменти, значить військову форму, бронежилети підвозив. Співпраця йде по конкретним якимось напрямкам. Нагодні завтрашнє свято, я думаю, що воно повинно всіх з'єднати не тільки військових. Але мабуть, і тих людей, волонтерів, які нам допомагають, щоб висвітити ті проблеми, які в нас є зараз на даний момент в суспільстві, щоб ми змогли об'єднатися і українську руську війну цю довести до логічного кінця і вигнати супостата е, за межі нашого кордону. Пользуюсь случаем, хочу поздравити всіх сумчан, всіх православних з большим праздником, покрови. казацким праздником, праздником военным, праздником мирным. Хочу пожелать всем мира, тепла, любви, понимания, чтобы не звучали звуки выстрелов, снарядов, чтобы наши дети спокойно и мирно ходили в школу, чтобы наши женщины просыпались рядом с нами, целовали нас, любили, чтобы была вода, свет, тепло. Хочу поблагодарить Православную Церковь, отца Александра в том числе за ту помощь, которую он оказал нашему 15-му батальону, за ту теплоту, за ту любовь, за ту поддержку человеческую, духовную, которую оказал нашему батальону, нам в том числе. Ну, в общем, в преддверии праздника, да, нового, хотелось бы в первую очередь вспомнить подвиг наших дедов, прадедов, вспомнить все те силы и жизни, которые им пришлось положить в свое время ради того, чтобы над нами было мирное небо. И на фоне этого как бы прискорбно признавать, что мы имеем очень короткую память. Мы забыли, что такое разрывы над головой, мы забыли, что такое горе в квартирах и допустили войну на территории нашей страны. Конечно, без церкви э, не может обойтись ни одна душа солдата. Как говорится в одной песне знаменитой «Не бывает атеистов в окопах под огнем». Как бы у люб... каждого солдата на фронте э, был крестик, независимо от того, верит он в Бога, в Аллаха или еще в какие-то высшие силы. И хотелось бы еще сказать в преддверии праздника, я горжусь тем, что отбыл свою службу, отдал свой долг Родине, намереваясь его отдавать и дальше, защищать нашу Родину, чего и всем желаю. С праздником! Ну, хочу всех поздравить с праздником. Это те люди, которые прошли зону, АТО, действительно достойные уважения и всяких там почестей, все, скажем так, всех благ. Единственное, что многие, придя оттуда, не чувствуют поддержки со стороны окружающих. Ее очень мало. ну как у каждого человека нервная система скажем так, своя, у кого-то сильная, у кого-то слабее, у кого-то дают там сбои и все. Практически большая половина батальонов, те, кто пришли, я служил в 15-м батальоне, большая половина уже пролечилась в госпитале у нас на Веретеновке. Я тоже там был, лечился, мне когда там кололи лекарства разные, давление сбивали. Но одним словом, когда я узнал, меня лечили вообще не той болячки, ну, болячки, которая у меня есть. Это тоже касается помощи и взаимопонимания. Так же самое и мои сослуживцы, те же, то же самое, аргументируют то, то что нет нету лекарств. Зачем тогда ложиться в госпиталь и нас лечить, если нет лекарств? Где ставить галочки? Ну, это по поводу этого. То, же касается церкви, Большое спасибо, нам очень помогли, передавали бронежилеты, продукты питания. Большое-очень спасибо за это. Хочу поздравить всех военнослужащих, 15-го батальона и вообще всех, кто сейчас находится там, в зоне АТО, защищает наше спокойствие, наш охраняет сон с праздником. Именно это праздник мужчин, это наш праздник украинский, а не так, как мы раньше отмечали 23 февраля. З праздником вас, мужчини, дорогі наші брати, поздравляємо вас із святом святої покриви, покриви Божої Матері, із святом української армії. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам віри, ми бажаємо вам радості, такої радості, яка може бути навіть і на війні. Ми знаємо, як вам було тяжко цей рік. на Сході України. Ми знаємо, в яких умовах ви там проживали. І знаємо, ми це не з телевізора, не з засобів масової інформації. Ми знаємо це, бо були рядом з вами на протязі цього року. Багато наших батюшок, багато наших священників, достойних людей були з вами, були в ваших підрозділах. Ми прекрасно розуміємо, як вам важко і підтримуємо вас у. Вашій службі. І молимося за вас. І молимося за ваші родини. І дякую вам за те, що на цей день у нашому регіоні, в Сумській області, в місті Суми нема війни. Це, дорогі, ваша заслуга. Дякуємо вам.